Hayabusa pakai flicker. Mama ke hutan mulu lagi. Kepunan mulu mainnya. Nung rambutan kali. Woi, nggak penting. Le, main warnet sih, Le. Kita main PB yuk. Ah, terakhir main sama lu, sendal gue yang bagus-bagus tuh, beggar, ketukar sama sendal warna hijau tuh ada tulisannya Iki. Males amat gua main sama lu. Ya elah lu, Le, baper banget lu kayak ager. Lu emang gak ingat terakhir main? Ngapa? Dikejar-kejar tukang warnet. Lah, masalah apa tuh? Stop kontak lu matiin, bengong. Gua lupa, Le. Lagian lu pakai segala buka web. Lu gak usah takut, Le. Mau web apaan? Web ruang guru. Ya, promosi. Lu mah ruang kepala sekolah. Buset, bercanda mulu. Ya udah, yuk main lah. Dibayarin kagak? Emang gak punya duit? PT-PT lah. Buset, PT mulu, PT. Sipi. PT mulu. Ya udah. Gua lagi nganggur. Iya, gua bayarin. Ayo, tapi anterin gua dulu ke bank gua. Bank mana? Ya udah, ikut aja, yuk. Ya udah. Biasa lu mah, Teng. Ayo, Le. Ayo. Kayak tempat syuting horor kemarin ini. Yang kemarin. Iya. Mana duit sih di sini? Ini tempat bank gua, Le. Bank gua banyak, Le. Pindah-pindah gua mah. Nih, Le, alat ngambil duitnya nih. Nggak perlu digesek, kita mah digali. Apaan sih, Teng? Si kucing mau berak lu. Emang prinsip kucing bagus, Le, biar kagak bau. Mana? Mana, Teng? Pasir nih, Le. Tuh. Mesem ya? Dosa lah kita pakai sama-sama. Tuh. Banyak juga lu duit lu. Ayolah main warnet. Jenius juga lu. Iyalah, nggak ada yang tahu kan? Kagak lah. Lu diam-diam ya, Le. Iya, tenang, tenang. Ayo, yuk. Kalau mulu main gitu mulu mah. Ngap banget, rusakan banget. Bocah mulu. Tinggal bawa serogan doang. Serogan cuy ya. Aduh, warnet. Soalnya gua kapok ngajak lu main PS. Kenapa? Bonyok BG lu, ada yang bonyok gara-gara lu. Orang di sampingnya. Lah emang ya lu, pas minggu kemarin kita main PS? Iya berdarah. Ya lu main mobil. MotoGP? Iya, MotoGP gerakan lu gimana dah? Lah kan gua begini. Sampingnya anak kecil bonyok. Iya, kesikut. Ya, lu pada bilangin. Lu kalau cuma udah ditungguin lu mau babanya dia bisa turun gua. Udah ya, gua balik ya. Kapan-kapan dan kita main lagi ya. NPC besok mah ya. Iya. Waret mah bocah mulu. Iya. Lapar gua, Le. Bangnya kagak-kagak aja lagi. Kayak tai ayam sekali lagi pengenin. Biarin dah, buat pupuk kali aja. Gue mau naruh duit ah. Semoga nggak ada yang tahu nih. Wah, Ateng bawa kresek hitam tuh. Aduh, pasti duitnya banyak itu. Ah, curut sawah. Gue tahu kan lu mau naruh duit kan lu. Ya, lu mau gali kan? Nah, gue ambil lu, mampus lu ya. Mau nggak tahu apa. Aduh, tapi jangan sampai ketahuan ini. Set yang bener lah jalan. Kagak punya mata apa lu? Sorry Bet. Gua kagak ngeliat, Bet. Gua lagi buru-buru soalnya. Buset dah, Bet. Lagi lu kemana sih buru-buru banget? Set, urusan gua banyak, Bet. Makanya gua buru-buru. Sobat punya urusan lu. Udah lu nongkrong ntar malam, Bet. Lah, Tai ayam gua ngapa jadi enteng amat ya? Wah, ini si Ateng bawa apaan ya tadi? Jangan-jangan ketukar ini. Apaan ini bocah? Bawa-bawa sambil terburu-buru. Bodoh, duit coy. Lumayan, malam mingguan. Si Ateng tolol banget. Duit pakai segala dibungkus plastik. Kayak orang zaman dulu aja. Belum aja dirayapin duitnya. Lumayan. Tuh kan mau nguburin duit Ateng. Ateng blon banget. Duit pakai dikuburin. Sekalian aja umumin di masjid. Bloon. Aduh, semoga duit gue berlipat ganda dengan cara begini. Diam-diam lu ya, di mari ya. Sayang banget gue sama lu. Jangan hilang kayak lu ya. Gue deh. Gue tinggal dulu ya. Set. Roti buluk udah pergi tuh. Manusia Flintstone primitif memang loon banget. Dia tinggal di pantai, kalau berak dikubur. Ateng. Nyamuk kebon. Het. Berat banget ini. Kayaknya kali ini duit dolar Amerika kali ya. Lumayan gua buat beli korek jipo. Akhirnya Ateng blon bener. Set bentuknya. Apaan ini? Kayak ayam kayaknya ini. Ih, kayak ayam lagi. Siabat Ateng. Gue dikerjain Ateng sialan.